YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Fiat Ege direksiyondan ses geliyor. Ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Direksiyon kutusundan ses gelmesi genelde tıgırtı ve gıcırtı şeklinde olur. Bunun temel sebebi bu kutuda yer alan zamanla deforme olması veya kaçan yabancı cisimlerle beraber işlevselliğini yavaş yavaş yitirmesinden kaynaklanır. Yani bu aslında bir sürecin sonucunda oluşmaktadır. Direksiyonu kendiniz çokça kullandığınız zaman bunlar işte ses getirebiliyor. Bir yetkili servise götürmek bu direksiyondaki gelen sesin önlenmesine yardımcı olabilir. Bunu söyleyeyim sizlere. Ve buradaki işte yabancı maddeler bazen bir tespih vesaire kaçarsa yine ses gelmesini ne diyelim neden olabiliyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.